Belanya hambai sini sini korangni adong rokno sini nor bisinte belai kaisa hakamani tai sini kaisa samusida tanani bagai kok sanani bagai masai toka tamni bagai engke sing tini 23 Agust sini Tipralen State Food Command palanyan bagai sini Jirania Division Komite ni bisinte sini Chandra Sadhu bridge ganawo sang kalainen tangtini wo miani salot sang sini party ni flag sang lama kinaro ke naithoto kairi mano sabjani mia horodang yakaba sang tini pungai nu thakya jaya jagabo sini party flag koyekta jagao lama khiklaijak sunugo ob nichei kono ekta hamia wan suknai borok obono khiklai kanani sang thaklayo aboni bagai ang koinai sini je proshashan tongnai obono susto bhabe todonto khainai je khiklainai abhai susto rokno abhai borok khina rokno tutugai borno kerak ke borno agenso mazrana hanani bagai ang koinai sini proshashan rokno tai abhai keno koi mungnarak nai tini abhai angka agami dino tai sini je party flag rok jating yate ke abo elakani jara kaham kotong kaham tanoi abono kaham ko najan thung tomung namo hai যদি no party ni flag kaisa tai kaisa namo khiklai rikangkai aboni porinam khub akta hamyang nai nei ang sanani muchungo muni bagai jahate abo hairok yatike sin prosesion of kaham ka najan bagai ang sin prosesion khalibo ang koi mangar kai bosok flag rok khibjak na ni 10 12 ta flag mai khiklai raka khiklai jak madana khibjak man abo nichoi abo khiklai jaka karon chung je kaimani abon chai prai 20 ফুট হাত আমাকে কিতার হজাক আমি khiklai mai abo nawar rok amoni bagai abo kuno boron abo khiklai kani sing abo poriskar bo dikhol rogo am khibjak mani omong ka Chandra Sadhu to nini tampono gani amo kecharo ama hai jagao khiklai jak sing nini sini mokhe ani ga angkai Jirania Division ni secretary Jitendra Burma